Seni Selcan Hatun'un çadırına bakarken gördüm. Yürürken bana bir türlü diyemediğin derdin Selcan Hatun mudur? Bilesin ki obaya gelip seni ilk gördüğüm gün sancım başlamıştır. Sen benim için ulaşılmaz bir hayaldin Gündoğdu Bey'im. Süleyman Şah'ın oğluydun. Onun evlatlık kızıyla evliydin. Seni kalbimden söküp atmak için nicedir kendimle cebelleşir dururum, bilir misin? O gün gelip beni babamdan istedin ya. Artık cihan umurumda değildir. Ne Selcan Hatun'un senin karın olarak kalması, ne de başka bir şey. Ya şimdi? Yüreğim dardadır beyim. Seni onun çadırının önünde gördüğümden beridir ben... Kusura bakmayasın. Haddimi aştım yine. Seven kıskanırmış. Kusura bakmayasın beyim. Hayırlı geceler olsun. Gonca Gül Hatun. Sözlerimi iyi belli etsin. Selcan bir ömür benim hatunum olacağına söz verdi. Ben de onun eri olacağımı. Bilirim. Hak da veririm. Benimki genç bir kızın ahmaklığı işte. Kusura bakmayasın. Hayırlı geceler. Senelerce hep bugünü hayal ettim. Ailemle aynı otağda, aynı sofrada oturmayı. Gayrı ölsem de gam yemem. Dinlen hele biraz. Konuşacak çok şeyimiz var o. O bana dön dünya. Ana. Sabah yola çıkmak isterim. Yola mı çıkacaksın? Nereye gideceksin? Daha yeni geldin o. Üstelik bu halde. Gitmeliyim ana. Sen de Ertuğrul gibi dudaklarını bize karşı mühürleyecek misin oğul? Sırlar sırları örten ana. Örtülen her sır yeni bir sancıdır. Yeni sancılar ise yeni sırların habercisi. Sana hangi sırrımı diyem ki yarana merhem olsun.